la mort du poète. Le poète sentant son âme ouvrir ses ailes pour s'envoler enfin, s'enchantait de gravir les cimes éternelles et de n'avoir plus faim. Des souvenirs confus des heures fanées où l'espoir avait lui, comme des compagnons de ses jeunes années, se groupaient devant lui. Il revoyait le temps où, dans la fange immonde, il cherchait sur ses pas la gloire, cette fleur qu'il rêvait en ce monde et qu'on n'y cueille pas. Et le moment fatal où tous ceux de la terre, de la plaine et des monts avaient dit « Tu n'es pas au rêveur solitaire de ceux que nous aimons ». Parfois un souvenir des heures amoureuses illuminait ses traits, comme passe le soir des pourpres vaporeuses entre les noirs cyprès. Il retrouvait la chère et fugitive image, et de son œil hagard, il croyait l'entrevoir à travers le nuage qui voilait son regard. Oh non, se disait-il, tu mens, pas l'agonie, un fantôme trompeur me charmait, la misère est là, tout me renie, la misère fait peur. L'ingrat ne savait pas que, malgré son blasphème, son rêve s'achevait et que la jeune fille était, vivant poème, assise à son chevet. Sur le front du mourant, il posa sa tête pour y dormir un peu, avant que l'ange prît cette âme de poète pour la mener à Dieu. Ah, c'était une chose étrange et sérieuse que d'unir sans remords aux lèvres d'un mourant cette lèvre rieuse, cette vie à la mort. Je ne sais quel espoir passa sur ce délire dans l'ombre ensevelie, mais voilà ce que dit l'âme à la douce lyre, au chaste front pâli. Pourquoi douter ainsi de l'avenir immense et rester abattu? Où l'homme voit finir son pouvoir, Dieu commence, il nous aime, vois-tu. Il conserve tes vies ardemment dépensées, le ciel de bien des jours, où s'épanouiront les fleurs de ta pensée, fidèles à nos amours. Oh, dit-il, mot divin, amour et poésie, ineffable trésor, je vous ai savouré comme un flot d'ambroisie dans une coupe d'or. Comme j'aimais alors les bois et les prairies, le ciel, tableau changeant, les oiseaux veloutés, les fleurs de pierreries, les rivières d'argent. Mon rêve était partout. Je disais, je t'adore, à l'aubépine en fleurs, au feuillage, sans mot tressailli, à l'aurore humide, vois mes pleurs. Je remplissais d'espoir mon âme fécondée et mes désirs sans frein, comme un sculpteur remplit avec sa large idée les marbres et les reins. J'aimais la liberté, cette déesse antique, dont les flancs sont blessés, qui chantait jadis un radieux cantique sur ses fils trépassés. Cette mère dont l'âme, tous nos vœux se mêlent, qui, les deux bras ouverts, étreint les nations, et comme une cybèle, allaite l'univers. Je saluais déjà l'aurore de la gloire, mais au deuil, aux terreurs, à présent une nuit silencieuse et noire m'enveloppe d'horreur. Car lorsque brille au loin dans un horizon sombre, un éclat vif et beau, tous ceux qui sur nos fronts ne règnent que par l'ombre éteignent le flambeau. Toute clarté leur jette, innocente ou hardie, un désespoir amer. En effet, l'étincelle est tout un incendie, la source est une mer. Aussi, lorsqu'ils ont vu nos astres sur leur route, avoir 1000 rayons, ils ont appesanti l'épais brouillard du doute sur ceux que nous croyons. Lorsque nous leur disions nos chants, des chants sublimes qu'ils ne comprenaient pas, ils les examinaient, ces éplucheurs de rimes, avec leur froid compas. Lorsque nous demandions les vierges diaphanes, dont le maître et toi là, notre ciel obscurci, de villes courtisanes, répondaient « Nous voilà ». Mais j'en ai trouvé deux plus froides que les autres, dans leur satiété, de l'envie et la faim, les plus dignes apôtres de la société. Si bien que j'ai creusé mon sillon dans ce monde, égoïste et mauvais, lorsque l'autre patrie était seule féconde, mais celle-là, j'y vais. Non, dit-elle, vivons, où mon idolâtrie, Seigneur en lui sa foi, ou si vraiment son âme irritée et meurtrie a déjà soif de toi. Si tu veux délivrer cette blanche colombe, Seigneur, si tu le veux, fais-moi mourir aussi. Pour linceul dans sa tombe, il aura mes cheveux. Ah, Dieu prête à l'oreille à ces voix de la terre. Tes deux enfants liés, il ne reste plus rien.
qu'un tombeau solitaire et des chants oubliés.